Бүгүн саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс республикатааҕы сийиэһэ түмүктэннэ. Онно араас улуустартан барыта 458 делегат кытынна. Калмыкияттан уонна Бурятияттан ыалдьыттар сырыттылар, элбэх кэпсэтии, чопчулаһыы сүрүн соруктары торумнааһын буолла. Хаартыскаҕа көстөрүн курдук, олус элбэх учуутал делегат быһыытынан республика бары муннуктарыттан кэлэн кытта олороллоро көрүөххэ олус үчүгэй. Дьэ бу манна олус дириҥ ис хоһоонноох төрөөбүт тыл үөрэтиигэ, ыччакка иҥэриигэ, төрөөбүт тылбытын хараанныырга суолталаах үлэлэр тустарынан ырытыстылар. Бүгүн биһиги саха тылын учууталлара тугу сүбэлэстилэр диэн ыйытыы тула кэпсэтиэхпит. Онон ыйытыы этии баар буоллаҕына кэпсэтиигэ кыттыһан иһэриҥ. Биһиги бүгүн кылгастык үлэлиэхпит аҕыс чааска диэри. Онон түрдэники тутаҕас 97 студия нүмерин санатабын. Итиэннэ аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүмергэ Макс Ыһыры көмөтүнэн илдьистэргитин ылыахпыт. Бүгүн биһиэхэ тыа сирдэриттэн уонна бу куорат оскуолаларыттан, орто үөрэх анал кыһаларыттан учууталлар кэллилэр. Вера Васильевна Федорова Кэбээйи улууһун Назар Харлампьевич Дьяконов аатынан Тыайа орто оскуолатын саха тылын, литературатын учуутала үтүөгээнэ. Үтүө күннэ. Сөп. Маргарита Николаевна Нисимова, Михаил Андреевич Алексеев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи республика лицей-интернатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Үгэһинэн Рустам Николаевич Каженкин Балтын Ойунский аатынан литература Государственный музейын директора, Айыы кыһата гимназия саха тылын литературатын учуутала диэн. Үгэһинэн Михаил Петрович Пухов Уус Алдан улууһун Өлөгөй лицей-интернатын директора. Түгэнэн Кэскилэни Вячеславовна Лукина, Афанасий Осипов аатынан кэкки биридиметтер дириҥэтин үөрэтэр Бэрдьигэстээх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Бүтөкэһэн. Уонна орто анал үөрэх кыһалар аттарыттан Надежда Викторовна Дмитриева ыалдьыттыр, культуролог Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж преподавателя. Текеһе болохтун. Түгэнэ. Бастан туран оттон эһиэхэ баргытыгар сийиэстэн быс булан кэлбиккитигэр махтанабыт. Бүгүн күн устата бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан мунньах бөҕөҕө, мастер-класс бөҕөҕө, тэрээһин бөҕөҕө сырыттыгыт. Уонна бу дьэ чахчы үлэлии сылдьар учууталлары кытта кэпсэтэр бээтимэ туһунан буолуохтаах дии Биһиги ааспыт биэриилэрбитигэр холуора манна үрдүттэн халайар, тэрийэр эрэ дьону кытта кэпсэтэр буоллахпытына, дьэ, учууталлар маннык сийиэс үһүс төгүлүн буолла диэтибит. Эһэ анаатыр бу төһө суолталааҕый, төһө күдьүстээх сийиэһий, туох эмит уларыы бар да чэй хаҕылар ятыы. Биллэн турар, маннык сийиэс тэриллэрэ биһиэхэ тоҕоостоох учууталларга. Биһиги бу сийиэскэ учууталлар мустаммыт бу тыҥаан турар тыын боппуруостары эбэтэр идеялары кэпсэтиһэбит уонна илдьэ кэлбит бэйэбит опыппытын бэрсиһэн идеялары этинэн эмиэ дьиэбитигэр илдьэ баран үлэбитигэр туттабыт, мастер-класстары ыытыһабыт, уонна бэйэ-бэйэттэн үөрэнэн, кэпсэтиһэн дьэ маны халгыы үлэбитигэр хамнаспытыгар туттабыт. Санаа тастыһыыга туһалаах түһүлгэлэр эбит. Олус туһалаах. Үһүс төгүлүн синжир кии барды бары сидьукут. Мен бар. Эһиги? Мен Ити үс сийиэс уратыларын уонна бу сийиэстэр холобура түмүктэрэ эһиэхэ учууталлыыргар бу ондуччалан тохтуолаан. 17 сыллаах сийиэс бастакы буолан олох наһаа улахан өрө күүрүүлээх ити Кулаковскай аатынан культура дьиэтин тобус толору мустан дьоннор кэлбиттэрин делегаттар туох баар кыһалҕабытын барытын кутан химэн олох улахан баай резолюция оҥоһуллубута. Ол резолюция быһыытынан бу 5 сылынан сийиэс буолар диэн икки сийиэскэ тиийэн көрбүппүт түмүктэрин. Холобура ассоциация тэриллибитэ, бу учууталлар биһи ассоциациялаахпыт уонна ити методикаттан хаҕалаан бу государственнай программаларга тиийэ, сокуоннарга тиийэ элбэх баҕай этиилэр киирбиттэрэ. Ол хүннүнэн сүрбэ кыһылаахха тиийэн көрбүппүт туолбут этэ. Онтон дьэ сүрбэ икки сыллаахха буолбут сийиэспит эмиэ өрө күүрүүлээх буолбута, тоҕо диэтэххэ ол 5 сылынан буолуо буолума эмиэ биллибэт буоллаҕа дии. Ол иһин эрэх-турах курдук санаммыппыт. Ол түмүгэр биһиги саха тылын, литературатын уонна культуратын үөрэтии концепцията диэн оҥоһуллубута. Итиэннэ бу наукалар академияларын иһинэн тылы харыстыыр, сайыннарар киин диэн тэриллибитэ. Ити туох хамсааһыннар барыта эн бу оҕоҕо үөрэтэргэр туох эмит уларытыыны аҕалар? Аа, олох быһаччы сыһыаннаах. Тоҕо диэтэххэ, холобур киини ылан көрдөхпүтүнэ, мин бу илиибэр бу киин адьас биһиэхэ сыһыаннаах үлэтин ити тутан олоробун литература Дырыҥ кинигени баһаста. Аха, бу үөрэх кинигэтин хаамай бастакы уонна бу хоҕотох кинигэтэ сигнальный экземпляр диэн ааттыыбыт дии. Бу кинигэ тахсан кэллэ, маны улахан бөлөх оҥоро сылдьар киин. үлэтэ буоллаҕа дии. Эһиил уонна онтон эһиилгэ сылларга орто сүһүөххэ киириэхтээхпит литературабыт, тылбыт, онтон кэлэр сылларга улахан сүһүөххэ онуска уон биириска киириэхтээхтэр диэн. Итинник утуу-уһугу киирэн истэхтэринэ фугос диэннээхпит биһиги. Ол фугоспутугар биһиги учебниктарбыт хас эрэ сыл буола-буола уларыйан хаҥа киирэн иһиэхтээхтэр варианнара. Ону хааччыйар. Ити олох элбэхтэн биир. Ити харыскалары көрдөххө олус элбэх эбит. Оны улахан күүс эбиккит. Холобура эн бу үөһэ бүлүүттэн учуутал киһи кэлэҥҥин маннык көрсүбүтүҥ, кэпсэппитиҥ, оҕону иитиигэр хайдах үлэлэһиэҕэ көмөлөһүөҕэй? Туох диэн съезкэ мин бастакы ыһырым. Онно бэйэм хакатлан уонна литературатын учууталынан үлэлээбитим иһин ыраатта. Онно туох диэн санааҕа кэллим. Уопсайынан туох санаа күүһэ Бу ханнык баҕарар үлэни тэрийэргэ, төрөөбүт тылга сыһыан, сыһыан боппуруоһа диэн наһаа туох уустук боппуруос буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына бу туохтан хаҕаланыахтаах диэн санаа күүһүттэн. Бу санаа күүһэ учуутал санаатын күүһэ күүһүрэн бу биһигитини өйүүллэр эбит, бу биһигитини истэллэр эбит, бу биһиги түмсүүлээх эбиппит диэн буоллахпытына тугу барытын кыайыахпытын сөп диэн биһиги санааҕа кэллибит. Онон ити Съезд бастакы чааһа пленарнай чааһа наһаа үчүгэй форматынан барда. Ити кылгас баҕай бириэмэһигэр наһаа элбэх кыһалҕабыт этиллэн хаалла уонна ол кыһалҕаҕа баар боппуруостарга туһааннаах дьоннор халайааччылар эппиэттээннэр биһиги бу боростуой хакатлан ушталлара наһаа үөрэн, дуоһуйан, өрө көтөҕүллэн ити пленарнайтан тахсарбытыгар, театртан тахсарбытыгар биһиги харахпытыгар сыалы-соругу көрөн умайан тахсыбыппыт. Үлэлиир хамныыр. Аа үлэлиир хамныыр. Аа биһигитини өйүүллэр эбит, биһигитини истэллэр эбит диэн наһаа үөрэн көтөн тахсыбыт. Хаама сүрүнэ ол була диэн. Хаама сүрүнэ ол. Учуталла. Онтон кыһалҕалар кэккэ кыһалҕалар бааллар дии. Оттон оҕолор буоллаҕына аныгы кэм туоҕунан хардыытынан буоллаҕына кинилэр нууччалыы саҥалара элбээбит диэн дии. Ол кыһалҕалар отто быһаарар суоллар бааллар эбит, ол онтон тахсыахха сөп. Кинилэр хайдах сайдаллар кэми кытта тэҥҥэ сайдыы барар, ол сайдыыны кытта биһиги учууталлар эмэ тэҥҥэ хаамыстахпытына, бу оҕолорбут саха тылын уруоктарыгар үөрэ-көтө киириэхтэрэ, саха тылыгар интэриэстэрэ улаатыаҕа диэн быһаардыбыт. Оннуттан хараҕа уоттаммыт учуутал дии бу сийиэскэ сылдьан хараҕа уоттанан олох үөрэтэрэ өссө тупсуо айды уонна оҕолорбутугар баран оттон үөрэ-көтө бу сийиэскэ ылбыт билиибитин тиийэммит диэтэхпитинэ оҕолорбут даҕаны үөрэ-көтө үөрэниэхтэрэ биһиги уруоктарбытыгар диэн. Надежда Викторовна тээн учууталлар быһыытынан буолбакка тэрийээччи быһыытынан хартаан эһиги холобур колледжка бүгүн сүүс киһи кэлэн барды диэтин да. Холобура тугу үөрэт тэрийдигит? Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка уонна профессиональнай идэни сайыннарыы институтун кытта тэҥҥэ эмиэ балаһаакка тэрийдибит. Ол курдук идэлээх буолууга бэлэмнэнии тэрилтэлэригэр саха тылын, литературатын уонна культуратын үөрэтии ис хоһооно уонна инники тосхоло диэн ис хоһоонноох сүрдээх үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох үс хайысхалаах үлэ тэрилиннэ. Ол курдук оҕо уһуйааннарын бэлэмниир иитээччилэригэр анаан алын сүһүөх кылаас учууталларын бэлэмниир учууталларга уонна орто анал учууталларыгар аналлаах бу тэрээһиннэр буоллар. Онно дьэ биһиэхэ бу сүүстэн тахха учуутал кэлэн бэйэлэрин санааларын үллэстэн мастер-класстар буоллар. Ол курдук алта тугунан мастерскайынан араас студеннары кытта учууталлар бэйэлэрин кылгас мастер-класстарын көрдөрдүлэр, ону таһынан дакылааттар иһиттибит. Уонна оттон Отокор хаамы сүрүнэ ити алын сүһүөх учууталларыгар буллаҕа дии билигин. Бу дьэ тылланан эрэр оҕолорго ген. Итиннэ методика хадир уларыйан хөп та. Итиннэ буоллаҕына биһиэхэ бу сийиэс түмүгүнэн диэххэ да, бу сийиэс ис хоһооно эмиэ тэриллэн сийиэс бастакы сийиэстэн уонна иккис сийиэстэн улахан уларыйыы тахсыбыта. Оттон ал үөрэхтээһиҥҥэ тоҕо диэтэргин ол кэнниттэн саха тылын үөрэтиини туох баар студеннарга бу орто үөрэхтээһиҥҥэ барылара киирэн турар. Онон 100% бу студеннарга биһиги саха тылын үөрэтэбит диэн билигин этиэхпитин этэр кыахтаахпыт. Ол ата хас биирдии идэҕэ? Хас биирдии идэҕэ саха тыла чаас быһыытынан киирэ сылдьар. Сөп. Онтон бу алын сүһүөх кылаас учууталларын бэлэмниир салааҕа бу методиканы үөрэтэбит. Онно була профессиональный модуль быһыытынан. Ол аата бу алын сүһүөх кылаас учуутала оскуолаҕа тиийэн саха тылын үөрэтэригэр дьэ методикатын баһылаан үс сыл үөрэнэр. Үс сыл үөрэнэн дьэ уонна бу квалификационный экзамен туттарар. Ол уруогун кини сахалыы технологическай карта оҥорон онтугутун уруок быһыытынан көрдөрөр. Демонстрационный экзамен. Сөп. Михаил Петрович сен оскуола директорыгын бэйэҥ эмиэ хакатын учталагын дии дигинен уонна бу хакат. Нуучча тыллаах оҕо биэхэ үөрэммэт диэтин дии. Итинник кыалга турбат диэтин да. Маннык диэн этиэххэ сөп. Холобура, атын улуустарга холобура нуучча тылы нуучча тылыгар эрэ үөрэнэбин диэн да, холобура саха тылыттан аккаастанар буоллахтарына, Уус Алдан улууһугар оннук кыһалҕа суох. Уолата биһиги хахалыы хаҥарар эрээри, холобура маннык нууччалыы ордук хаҥарар курдук оҕолорго биһиги тон хака тылыгар, хака литературатын сыһыараммыт, оҕото хахалыы хаҥарар буоллаҕа дии уонна ааҕыахтаах буоллаҕа дии. Холобура биһиги туспа группа дуу, оннук бөлөх дуу тэриллэн, оннук үөрэх тэриллибэт биһиэхэ. Оҕо билигин чааскыт аҕыйааты дуу, оннунан хаалар дуу оскуолаҕа? Чааска этиэххэ сөп, холобура киһи оскуола ханнык барыйааны таларыттан тутулуктаах. Холобура биһиги билигин хаамай сөптөөх барыйаан диэн бэһис барыйаан талыахха наада. Бу хака тыллаах оскуолалар бэһис барыйааны таллахтарына хака тылыгар күөмчүтэ хааччаҕа суох буолар диэммин этэбин. Оттон эн холобура хака тылын учууталын хас чаастааҕый? Мин холобура хас чаастааҕый диэн кластерга эмиэ араастардаах. Ол эрэн билигин ортотунан холобура 2 чаас тылга, 2 чаас литератураҕа бэриллэр. Ону таһынан бу төрүт культурабыт кэнники кэмнэргэ эбии үөрэхтээһин өттүтүгэр көспүтэ. Онуттан холобура бу биһиги лицей бары сүбэнэн педсоветынан ылынаммыт маҥнайгыттан мастыы класстан 11 кыллы биһиги төрүт культураны биэрэн олоробут. Предмет быһытынан. Предмет быһытынан. Атын тыйаҕа холобура эһи чааскыт. Атын мин коллегабын Михаил Петрович кытта сөбүлэһэбин. Биһиэхэ эмиэ бу тыа иһигэр бэһис варианынан үлэлии олоробут. Ити икки съезд үлэтин түмүгүнэн буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына бу туох нууччалыы тыллаах кыһалҕа биһиэхэ хуоҕун кэриэтэ. Аха. Тон 200 оҕо баар да буоллаҕына биһиги онно холобур итиннэ уже учуутал айымньылаах үлэтэ көстөр. Анал маннык учебник игин диэн буолбакка холобур бу эрчиллиитин чэпчэтэн биэрэн игин диэн бу индивидуальный били үлэ көстөр итиннэ. Оҕоҕо хас биирдии оҕоҕо тус сыһыан диэн курдук. Тус сыһыан көстөр. Оты үһү чаастаргыт мин ити чаастары билих барабын. Урукку кэмнэргэ нээҕэр аҕыйаабыт түлбэйэбит. Мин буоллаҕына билигин бэһистэртэн тохсустарга диэри икки тылы, икки литератураны биэрэ олоробун, тутан олоробун. Неделяҕа. Неделяҕа. Сәм, онтон онус, онус он бирис кылааска биһиги дьиҥинэ литератураны үөрдэр этибитинники. Онтон эти бастакы икки сийиэстэр түмүктэринэн эбии буоллаҕына биир чаас саха тыла эбиллэн биэрбитэ. Ол олус үчүгэй тоҕо этэргин хас биирдии үөрэнээччи он бирис кылааһы бүтэрэригэр буоллаҕына саха тылыгар экзамен туттарар дии өйтөн суруйуу. Ол өйтөн суруйууга иһин биир тылын саныан наада. Биһи билигин ити кэнниттэн тохтобулга барабыт, угуйукка тохтобул кэннэ салгыахпыт биһигинниин бииргэ буолуо. Бэҕэһээ үөрэх министрэ Нюргуна Соколова биһиги ханаалбытыгар интервьютугар бу саха тылын уонна уруогун ахсаанын оскуола бэйэтэ быһаарар диэн эппитэ. Ол аата нэдиэлэҕэ биирдэ саха тылын уруога буолара оскуола быһаарыыта диэн биһиги өйдүүбүт. Билигин ити бу түһүмэхпитигэр бэһис варианты бэһис вариант диэтибит. Ону бии быһааран биэриэххэ эрэ. Бэһис вариант диэн ол аата тугуй диэн. Отун вариант диэн уопсай диэн быһаарыахха. Оскуола бэйэтэ ханнык варианы талара бэйэтин көҥүлэ. Онон холобура биһиги төрдүс, бэһис варианынан холобура оскуола бэйэтэ быһаарынар буоллаа дии. Ол аата тугуй? Холобур чаас бэйэтигэр чааһын ыларыныгар холобура ханнык варианын үөрэтэрин кини бэйэтэ быһаарар. Төрдүс вариант диэҥҥэ холобура тугуй? Холобура мин бэйэм холобурбар да саха тылыгар диэн этиэххэ, холобур төрдүс вариаҥҥа мин өйдүүрбүнэн биир чаас тылга, икки чаас литератураҕа тур. Онтон бэһис вариант ыллахпытына биһиэхэ икки чаас тылга, икки чаас литература бэриллэр. Мин эбэм биэрэр. Төрдүс. Төрдүс варианынан биһи үлэлии олоробут. Онно буоллаҕына туох диэн икки тыл бары класстарга, бэһистэн 11 класс кылла уонна биир литература. Ол гынан баран манна биһиэхэ холобура оскуолабыт салайааччыта Туйаарбат чилиэнэ наһаа өйдүүр. Уонна биһиги уруу туруккаттан Михаил Андреевич Алексеева аатынан лицей-интернат, гимназия, наһаа сахалыы тыыннаах оскуола. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ ВУТ чааһыттан биэрэллэр. Онно бэйэбит анал программа суруйабыт. Холобура олимпиадаҕа бэлэмниир буоллахпытына олимпиадаҕа даже ой, литературнай критика диэн чаастаахпыт, литература теориятын үөрэтэбит, холобура. Татьяна Кирилловна эмиэ бэйэтэ итиннэ эмиэ вуд чаастардаах, ааҕыа былаҥа диэн. Онно кини эмиэ бэйэтин наһаа үчүгэй Вуд чааһа диэн вуд чааһа диэн вне аудитория учебная деятельность. Онон итиннэ оскуола халайааччыта бэйэтин туга. Уонна ити икки съезд түмүгүнэн биһиги Улахан класстарга саха тылын үөрэтэр буоллубут диэбит. Итини баарын биэрэххэ. Билигин холобура чааспыт орто сүһүөххэ бэһисэн тохсуска диэри икки тыл, икки литература диэнди. Бу арыйдан иннинэ холобура бэһискэ уонна тохсуска үс тыл уонна икки литература төнүтө хокуон норматив уларыйан оннук икки-икки буоллаҕа. Ити 2005 сыллааҕы базисный учебный план диэн баар этэ. Ол таһымыгар тиийдибит биһиги. То есть улаханнык дьиҥэр тугу да сүтэрбэккэ олоробут диэххэ наада. Ити мин туга этэрин съезд суолтатын да бу маннык баһарыыларга 2017 сыллаахха маннык улахан эмиэ аймалҕан буолбута. Төрөөбүт тылга сыһыаннаах Россия үрдүнэн бу нуучча тыла государственный тылбыт уонна регионнар ордук национальный регионнар государственный тыллара диэн. Ити хайдах сыһыаннаһыахтаахтары диэн. Съезд ону үчүгэй баатык сааһылаан бэрээдэктээн биэрбитэ. Ол иһин биһи те сообщество диэн да нууччалыыта түмсүү тэрийбиппит. Икки съезд буоллаҕына эмиэ сокуоннар стандарт уларыйыытыгар ити холобура төрөөбүт тыл бэһистэн тохсуска диэри үс тыл биир литература үөрэтиллиэхтээх диэн тиийэн кэлбитэ биһиэхэ үрдээх элбэх обсуждениелар буолбуттара манна Москваҕа туохха онно съезкэ эмиэ резолюцияҕа киирбитинэн биһиги министерствобыт методическай сүбэлэри рекомендациялары биэрбитэ эһиги бу чааскытын икки икки гынан оҥоруоххутун сөп диэн икки тылга икки литератураҕа билигин ол иһин оскуолаларбыт оннук үлэлии олороллор. Онон төрөппүт талыахтаах диэн баар дии. Ичи ата тугуй? Төрөппүт тугу таларый? Мин оҕобун төрөөбүт тылын үөрэттэриэхтээхпин дии буллахпына, ол ата хас эрэ бырыһыан төрөппүт талбыт буолла ол вариант киирэбин дуу эбэтэр мин эрэ оҕобун оннук үөрэтэллэр дуу? Итиннэ буллаҕына хас биирдии төрөппүт маҥнайгы кылааска биэрэригэр кини хайбылыаны хуруйар. Бу хайбылыаны хуруйарыгар оҕом хахалыы тыллаах үөрэнэрин, үөрэммэтин кини төрөппүт бэйэтэ быһаарар. Ол онно холобура кини үөрэтимиэн үөрэппэппин диэн хөп, эбэтэр үөрэтэбин диэн сөп. Ону Чө үөрэппэппин диэтэҕинэ хады булар буо. Кини холобура үөрэппэппин диэтэҕинэ кини хахатылыгар үөрэммэт болар. Ото кылааска сүрбэ оҕоттон биир оҕо үөрэммэт буолуон сөптө. Итинне Инне буллаҕына биһиэхэ бэрдьиэстээххэ эмиэ оннук көстүү барса. Бу гынан баран буллаҕына кылааска олорор буллаҕа дии оҕону кылаастан үүрэн таһааран кэбиспэххин. Ол иһин буллаҕына манна эмиэ учуутал туспа бэйэтэ программа оҥорон кинилэргэ чэпчэтиллибит тугу сорудахтары биэрэн үөрэтэр син биир. Үөрэммэккэ олорор диэн буолбатах уонна бу оҕоҕо син биир били хайыбын бээтигэр көрдөрөммүн сыана туруорабын бу оҕону саха тылыгар уйаатын оҕо бэйэтэ ол оннук үөрэнэ сылдьан эрэ бу кыдьык саха тыла үчүгэй интэриэһинэй эбит дии диэн мин үөрэтэн көрүөхпүн баҕарабын диэн баҕаҕа кэлэри ситиһэ Ол аата учуутал бэйэтиттэн тутулуктаах диэн. Оннук, оннук. Арай учуутал ону олоҕо олорду, олор була олордун дии буллаҕына. Туох инник диэбэт буллаҕын дьэ, туох диэн биһиэхэ холобур оскуолабытыгар буоллаҕына араас улуустартан кэлэллэр. Миирнэйтэн да кэлиэхтэрин сөп, хотуттан да кэлиэхтэрин сөп. Хахалыы билбэт оҕолор кэлэллэр. Ол төрдүс вариаммытыгар холобура. Онно буоллаҕына учуутал бэйэтин сыһыанынан дьэ оҕоҕо сыһыанынан бастаан оҕолор бile үөрэтэ турдаххына наһаа соһуйаллар ыарырҕаталлар хайа бу тугуй тугуй хайдаҕай хайдаҕай диэбит курдук онтон дьэ кинилэргэ анаан чуолаан тиийдэххинэ бу маннык маннык диэн быһаардаххына оҕолор билһэрэйдэр харахтара уларыйан бүтэһигэр 11 кылааһы бүтэрэллэригэр үчүгэй баайдык хахалыы хуруйар ааҕар оҕолор тахсаллар биһиэхэ оннук опыт элбэх холобура. Отон саха тылын наһаа ыарахан тыл диэн этэллэр. Туру туркаттан этэллэр дьиҥ дии. Үөрэтэргэ билигин ти учебниктарынан холобура дьиэҕэ үлэ оҥоруу булла даҕаны олох бөлөхтөр урген олороллор. Киэһэ айа кэлэр дии курдук. Улахан бу үрдүк даҕаны дьон били көмөлөһөр бүтүр буолан тахсар сөп. Учебниктары бастан туран эһи туох тиһаныгыты. Уонна ити холобура судургутуу диэн эһи хайдах көрөҕүтүй? Үөрэтэр судургу, үөрэтэр ньымасы методикатын. Эти учебниктарга бэҕэһээ эти пленарнай чааска эмиэ Феодосия Васильевна наһаа үчүгэйдик тиийимтиэтик быһаарда. Итини истэммин мин биир бэйэм учуутал быһыытынан сэргээтим. Кырдьык, билиҥҥи үөрэтэ сылдьар учебниктарбытыгар оннук уустук түгэттэр бааллар. Төрөппүттэр эмиэ били эрийэн кэлээччилэр дии. Оннук уустук түгэттэр бааллар. Онуттан туоратар сыалтан буоллаҕына билигин ити учуобунньук оҥоһулла сылдьар диэтэ Феодосия Васильевна. Бу алта маннык туохха арахсан оҥоһуллар диэтэ. Оттон били үөрэнээччи туоҕун балаһыанньатын бүтүннүүтүн учуоттаан хабан туран оҥоһуллар. Холобур, доруобуйатынан хааччахтаах оҕо, нууччалыы тылынан иитиллибит оҕо, дьиҥ сахалыы хаҥарар оҕо диэн ини барытын учуоттаан туран бастакыттан төрдүс кылааска учуобунньук таҕыста. Билигин бэһистэн тохсуска дылы эһиил оҥоһуллар. Онтон эһиил икки тыһыынча таһыллаахха сылга эмиэ тахсар. Итини барытын учуоттаан. Итини холобур биһиги үөрэтэ сылдьар дьонтон сэргии иһиттибит. Ото ити эһиэхэ холобура ол ол атайан оҕоҕун кылааскын үс бөлөх хараарыаххын наада буллаҕа дии. Олох билбэт, кыратык билэр, онно улаханнык үчүгэй билэр диэн. Болар. Отто итинне эмиэ итинник кыһалҕа тирээн кэлэр да буоллаҕына, холобур, итинне барыта биһигиттэн учууталлартан тутулуктаах. Оҕону хайдах методикалаах үөрэтэрбититтэн, оҕо хайдах сыһыаннарбытыттан наһаа күстээх, наһаа күскэ тутулуктаах итинтэн. Аны эбэн этиэххэ наада кэнники бу сийиэс иннинэ хайдара бу учууталлар бэйэбит бэйэбитигэр курдук этибит. Онтон булан ити элбэхтэн эмиэ биир холу төрүт тыллар диэн портал баар буолла биһиэхэ. Үрдэ элбэх материал киирдэ, киирэ турар. Онон биһи баҕарабыт бу ааспыт да иэскэ этиллибитин, бу да иэскэ этилиннэ. Бу портал салгыы үлэлиэхтээх онно хайдыахтаах диэн. Холобура, онно оҕо даҕаны туһанын сөп, төрөппүттэр туһанын сөп. Материалын ис хоһоонун көрөн, оттон биһиэхэ биллэн турар бу үлэлиир учууталга олох улахан туһалаах буоллаҕа дии. Ити инник кыралаан инник көмөлөр киирэн иһиэхтээх. Өссө маннык баар этэ диэмин өйдүүрбүнэн баар алгыһырым болуо. Омук тылын уруогун холобура икки бөлөх хайынарарын үөрэтэллэр дии. Английскай тыл уруогун дии. Хайдах араарыларын билбэппин. Оттон бу хака тылын минник иччоҕуна икки учууталга араарыахха сөп. Сокуонунан араарыаххын сөп. Ол аата подгруппа диэн нууччалыыта арахсаллар дии. Английскайга Элбэх буолар. рох рох оскуолаларга Чута элбэх буолар. Класстарыгар Оҕо элбэх буолар. Үрбэ түөт оҕоттон. Куорат Түөт оҕоттон элбэх буолар. Дьиҥэр аардыкка хөп хокуон ону баппат. Ол гынан баран ол били үбүн хачытын чааһыгар Штат боппуруоһа тахсан кэлэр да. Онно Штат даҕаны уонна час боппуруоһа Устудьуоннарга эмиэ араарабыт били владеющий, не владеющий. Ол гынан час бэриллэр буоллаадьы. Бу хахалы хаҥарар оҕолор, хахалы иитиллибит оҕолорго уонна хахалы хаҥарбат, оннуттан хахалы кыратык били үөрэхтэрэ кыайан тиийбэт оҕолорго эмиэ туспа программа курдук оҥоһуллан үөрэтиллээччи. Онтон холобур алын сүһүөх кылаас учууталларын бэлэмниибит четим дии саха тылын үөрэтэр методикатын ону биһиэхэ нуучча оҕолоро эмиэ киирэллэр. Нууччалыы иитиилээх олох уу нууччалыы иитиллибит нуучча омук оҕолоро эмиэ киирэллэр былаажы. Олорго былааны биһи саха тылын сахаларга үөрэтэбит. Онтон бу нуучча оҕолоругар культура народов Республики Саха Якутия диэн. Аха. Ол аха кинилэргэ ол культура быһыытынан культураны үөрэтэргэ кинилэр кыах кыахтаах буолаллар. Бу маннык көрөччү суруйарсап, төрөөбүт тылынан саҥарыы бэрт мөлтөх. Урокка грамматиканы эгин ыраастаан схемалаан, быраабылалаан, устугурдан үөрэнээччини салалларын кэбистилэр диэн. Бэйэлэрин нэһиилэ эрэ сахалыы хаҥыраһатыыр оҕолор саллан саха тылын уруогун улахан кыһалҕа курдук көрөллөр. Ол иһин нар саҥардыы үөрэтиэх баара кэпсэттэрэ аахтара диэн. Ити көрөөччү этэрин курдук өссө маннык баара кэпсэтии эрэ тылын курдук үөрэтиэххэ диэн. Итинник таһым хайдаҕы, инник таһымы түһүү. Ити уһуйаантан саҕаланар диэнсэ, бүгүн ити туох олоҥхо педагогиката диэн туохха былаһааккаҕа кэпсэтилиннэ. Маннык диэн оҕо буоллаҕына дьиэ кэргэнтэн диэн хаамай бастакыннан дии. Дьиэ кэргэнигэр сахалыы иитиллэн тахсыбыт оҕо уһуйааҥҥа кэлэн сахан тылын сүтэрбэххэ, уһуйааҥҥа сахалыы эйгэҕэ сырыттаҕына онтон алын сүһүөх кылааска эмиэ оннук эйгэҕэ баран баран улахан кылааска эмиэ оннук ситимнээх үлэ барыахтаах диэн. Ситимнээх үлэ бардаҕына оҕо дьигинэн ыарырҕаппат диэн ону дьиэ кэргэнтэн саҕалаан уһуйаан иитээччитэ, оскуола учуутала, бары алын сүһүөх кылаас учууталлара бары биир кэлим ситимнээх үлэни ситистэхпитинэ дьэ бу туохха түмүккэ кэлиэхтээхпит оҕо ыарырҕаппат диэн түмүгэр оннуттан эйгэни тэрийии. Итиннэ мин итэрэбин да туох диэн холобура буоллаҕына чэ ардахтар түһэллэр диэбэппит. Тоҕо диэбэппитий? Быраабыланнан ардах диэн айылҕа көстүүтэ киниэхэ лар диэн элбэх ахсаан сыһыарта эбиллибэт. Ол аата оҕо бу сөпкө хаҥарарыгар кини элбэх ахсаан сыһыарыта лар диэн билиэхтээх. Ол аата бу ханнык баҕарар таба хаҥарыы быраабылата, таба суруйуу быраабылата барыта быраабылаҕа олоҕурар. Ол аата биһиги иһин биир академическай билиигэ олоҕуруохтаахпыт. Ону хайдах даҕаны судургутутар табыллыбата буолуо дии саныыбын бэйэм холобура, бэйэм туохпунан көрүүбүнэн холобура Үөһээ Бүлүү диэн ыккардытыгар тириэлээбэппит. Тоҕо тириэлээбэппитий? Бүлүү диэн аат тыл, Үөһээ диэн даҕааһын аат, даҕааһын аат уонна аат тыл ыккардытыгар холобура тириэ турбат диэн. Итинник быһаардахха иһин оҕолор Ардагара киһи дьо курдук. Дьыктаҕа Биһи студеннар битерин өрүү били хакалы хаңарала дьоннор дилле. Дьоннор диэн оттон дьон диэн элбэх санна ор аха ыччаттар диэн холобурда киһилер диэхтерин сөп ону же итинне хим бир ити кырдьык быраабыланы хим бир тутуһар олох болҕомто уруохха наада. Туох диэххэ сөптүй холобура аҥардас кэпсэтии диэтэххинэ холобура саха тыла холобура литературнай норма диэн эмиэ баар буолуохтаах буолла. Уус-уран айымньы буоллун да ити түтүгэр холобура оҕо эмиэ онно сыстыахтаах, оҕо эмиэ ол быраабыланы билиэхтээх. Онон холобура аҥардас кэпсэтии буоллаҕына бу сыппаан хаалар. Сылпыт даҕаны, оҕо үөрүйэҕэр даҕаны, оҕо үөрэнэригэр даҕаны. Онон хайаан даҕаны наука таһымыгар тахсыбыт тыл оннук үөрэтиллиэхтээх диэн. Харысхаллаах да буолар буоллаҕач. Холобура, ханнык төрөппүт ханнык оҕо итинник диэн сөбүй диэн ити толкуйдууларабын. Биир түгэн бииригэр үксүөр майгыннаспат. Кэпсэттэн көрдөххүнэ өйдүүгүн. Ол аата бу оҕо бу темаҕа кэлиэр диэри эрдэ тугу эрэ көтүппүт. Тугу эрэ өйдөөбөккө хаалбыт, ыалдьа сыппыт, ханна эрэ сылдьыбыт, араас буоллаҕа дии. Ол иһин манна кэлэн өйдөөбөтөх. Онто бу Маргарита Николаевна Шөбээтик этте дии, били хаҕалынтыгар сыһыан диэн. Эн хайдах сыһыаннааҥын вот методика ти кыдьык хайдыахтаах биир кэм хайда туруохтаах оҕо уларыйа турар. Били ким диэн көлүөнэтэй, альфа диэн көлүөнэтэ дуу, гамма диэн көлүөнэ. Туора маннык 13 сыллаахтан атын көлүөнэ. Онно атыннык сыһыаннаһыахтааххын. Онно биһиги эмиэ сөптөөх хахат учталары буолбатах, уопсайынан үөрэтэр учтал бу оҕолорго атыннык сыһыаннаһыахтааххын. Атын методиканы туһаныахтааххын. Ол чахчы бэйэҕиттэн тутулуктаах. Итиннэ мин Ол методиканы ким үөрэтиэхтээҕий? Итиннэ эттэхпинэ буоллаана туох диэн саныыбын. Ырыстыгын. Аха. Угуйка тохтобулбут буолан хаалла. Дьэ, кэлэр түһүмэхпитигэр салгыахпыт биһиннин биир буолуо. Саха тылын литературатын, онон төрүт культуратын учууталларын үһүс сийиэһэ республикаҕа бу күннэргэ бүгүн түмүктэннэ. Бэҕэһээ бүгүн 2 күн устата республика бары муннуктарыттан кэлэн учууталлар кытыннылар. Дьэ, бу туһунан кэпсэтэ олоробут. Ичи методиканы этэн кэбиэххэ онтон көрөччүнү холбуохпут. Сөп методикаҕа уларыйыы хадды булуохтаах дии. Методикаҕа буоллаҕына туох диэн биһиэхэ буоллаҕына республикабытыгар наһаа үчүгэй методистар оттон методист РО ИПК-ҕа үлэлиир методистар үлэлээн аастахтара дии хаамай хүннүн кинилэри оҥордохторо дии. Онно буоллаҕына Василиса Романовна Шишигина 90 сыллар бүтүүлэригэр кини сайыннарыылаах үөрэх технологиятын туох баар хатылан учууталларыгар улуустары барытын кэрийэ сылдьан наһаа үчүгэйдик олох үөрэппитэ. Хас биирдии учуутал өйдүүрүн курдук. Онно биһиги холобур 98 сыллаахха мин онно эпэдэр учуутал бу үгэс буолбут үөрэх диэн, традиционнай үөрэх диэн, бу сайыннарыылаах үөрэх маннык уратылаах. Хас биирдии уруок түһүмэҕигэр бу ыйытыыларгар киириэр дылы барыбытыгар маннык оҥотторон олох үөрэппитэ һэп. Онон буоллаҕына хахатлан методика өттүтүгэр биһиги наһаа күүстээхпит. Һэп итинник күүстээх методистар үлэлээбит буоланнар, онтон эмискэ баҕайы ити фугос кэллэҕэ ити ол фугоспут төрдө буоллаҕына хайыннарыылаах үөрэх. Ол Выговскайбыт, ол Элькониммыт үлэлэрэ эбит. Онон буоллаҕына биһиги ити фугос туһугар наһаа бэлэмнээх киирбиппит хахатлан учууталлара. Онон ити үлэлээбит методистарбытыгар наһаа махтанабыт. Онон фугос биһиэхэ чэпчэки баҕайытык ааспыта уонна биһиги бу кэлбит кэлбит учууталларга, эдэр учууталларга бу фугуоһу өйдөтөр тирэх буолбуппут. Холобура биһиги хаалан Онон итинник холобура инники эбит. Сөп. Тера биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэн буолла, эфиргэ таһаарыахха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит үтүө кэһэнэн ыйтыгын биэр. А, дороголорун. Роба. Мен эфирге аттым уже. Эфирге баргын баһалыста ыйтыгын. А, үтүө киэһэ. Мин аатым Дьулус диэн, куорат олохтооҕун. Туох диэх баҕарабын ити саха кылааһа куоракка хубуоту күн үөрэнэллэр диэ. Вот да. Онтон нуучча кылаастара хубуоту күн үөрэммэттэр. Ону оҕолор, например, истэлэҥ буотах нуучча кылааһыгар көһөөрү гыналлар ити хубуотаҕа үөрэммит тэлэттэһэртаат. Ону туох эмит маннык хымнатыы дуу туох дуу били оҕоҕо мин санаабар дьэ алын кылаас сүһүөххэ үөрэнэ сылдьар оҕоҕо били хайыылар ырырҕаталлар дии саныыбын. 6 күн үөрэнэллэрин да? 6 күн үөрэнэллэрин аха. Ону үрдүнэн омук тыла бар. Иккис кылаастар. Иккис кылааһы тоҕо бэһис кылаастан үөрэммэттэрий билигин, например, мин оҕом Саха да тылын үчүгэйдик билбэккэ сылдьан, омук тылын үөрэтэ сылдьар билинэ куруска буоллаа диир көр оҕоҕо. Тоҕо оннук программаны уларыппаттарын ыйытыахпын баҕарабын уонна бу куорат оскуолаларыгар наһаа улахан нагрузка бар. Класска түөрдоннуу оҕо. Ону хаддар учууталы элбэтэн духайаан ду саха тылыгар именно хаста учууталы анаан үөрдэллэр буоллар үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ ити баарына эппиккит де оҕолор туохтарынан арахтааллар. Үчүгэйдик билэр оҕо хин билэр оҕо уонна мөлтөхтүк билэр оҕо ол иһин мөлтөхтүк билэр оҕо хайдах даҕаны үчүгэйдик билэр оҕону хитэн ылбат программалара баран иһэр буоллаҕа дии. Ол иһин хаалтар хаалан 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 иһэллэр. Онтон баҕа санаа бүтэр, онно вообще үөрүйэхтэрин да баарлык баҕалар. Инник диэн ыйытыахпын баҕарабын. Сөп, махтанабыт илин кэлин анаан. үллэстибиккэр. Дьара ити алта күн үөрэнэллэрин киһи туох диэн сөбүй? Ити бу бу съезка ордук күүскэ биһиэхэ билиннэ тоҕо диэтэххэ бу биэс күннээхи көһүү диэн бу кэнники оскуолаларга нууччалар тэхэ модный буолла да элбэхтэ көстүлэр итиннэ элбэх кэпсэтиигэ биһи кытынныбыт хабылаах да кэпсэтиигэ аһаҕас да кэпсэтиигэ онно биир саамай сүрүн санаа норматив уларыйыахтаах диэн итиннэ хас даҕаны суол баар холобура директор киһи куорат оскуолатын дириэктэрэ кини алта күннээх үөрэтэрэ киниэхэ бу дьонун хамнаһын төлүүрүгэр, условиятын тэрилигэр барыстаах буолуохтаах. Условия оннук уларыйыахтаах. Дьиҥ-дьиҥэр бу алта үөрэхтээх күннээх үөрэх уонна биэс күннээх үөрэх дьиҥэр алта күннээҕи дьиҥэр ордук. Мин холобур оннук үрдээх элбэх төрөппүтү уонна халайааччылары билэбин. Бу Хуотоҕо мин оҕом оччо тугу гынарыын диир төрөппүттэр бааллар. Кини сылдьыахтаах, кини оннук үөрэниэхтээх диэн хахалыы судургутук өйдүүр дьоннор. Онтон норматив өттүнэн этэр буоллаххына, эн төһөнөн элбэхтэ бу уруок биэрэҕин туохтуугун, оччонон эн эйиэхэ нууччалыы эттэххэ выгодный буолуохтаах оскуолаҕа. Бу фот даҕаны оҥоһулларыгар, бюджекын былаандыырыгар диэн. Онно биһиги бу регион сокуонун уонна бу үөһэ федеральный законнарга эмиэ туруорсуохтаахпыт. Күүскэ. Онно үлэ барар диэн мин билэбин. Оскуола директорын тугу этэҕиний? Оту билим биһиги улус оскуолаларын этэр булахпыти биһи бары алта күннээх олорор булахпыти бу куорат өттүтүгэр итинник таҕыста диэхпин баҕарабын. Ол эрэн тити бу төрөппүт эппитигэр холобура оннук баар суох. Холобура оҕо эбэтэр төрөппүт оннук толкуйдуон сөп. Холобура мин оҕобун биэс күн үөрэтэбин диэн да ол иһин холобура мин ньучча тылыгар холу ньучча кылааһыгар биэрэн кэбиһиэхпин сөп эбэтэр холобура төрөппүт холобура оҕотун биэрбитин оҕотун мин ньучча кылааһыгар көһөбүн биэс күннээх олоробун диэн да итинни холобура биһиги тылбытын эрэ күөмчүлээбэккэ диэн буолбакка холобура оҕо алта күн үөрэнэрэ биһиэхэ быдан ордук буолла дии оҕоҕо даҕаны уонна холобура ханнык баҕар түгэҥҥэ оҕо ылайар диэн буолуохтаах дии саныыбын. Эдэр киһи, эдэр оҕо бу кини түргэнник ылынты. Онно холобура бу үөрэҕи кини кыайыан сөптөөх диэн оннук анал программалар үлэлииллэр. Уонна маннык түгэн баар ити без вариант туһунан эппиппит. Ити вариант диэн ФГОС, федеральнай үөрэх государственный стандартын олоххо оҕо нөҥүө олоххо киллэрии без вариана. Бу варианы хайдах даҕаны эн биэс күннээх үөрэх иһинэн оҕоҕо тиэрдибэккин. Хайдах даҕаны тиэрдибэккин. Чааһын даҕаны ааҕан көрдүннэр, бу биир оҕоҕо хөп түбэһэр нуорманы, нагрузканы да ылан көрдүннэр чаастарны хайдах даҕаны хөп түбэспэт. Ини ааҕылдан көрүөх. Көрөр маннык чэбиттэр грамматика быраабылаларын сэттис кылааһын бүтүрүөххэ наада диэн. Салгыы дириҥэтин үөрэтэр оҕолор үөрэтиэхтээхтэр. Үрдүкү класстарга ааҕыы уруоктарын элбэтиэхтээхпит. Билиҥҥи оҕо аахпатын таһынан тыл суолтатын өйдөөбөт, Ол иһин хатан саҥарбат диэн. Дьэ, учуутал хайдах туох Ото грамматика уроктарын биһиги тон инники сийиэстэргэ туруулаһан тураммыт онус уон биирис класстарга киллэрдибит. Ол иһин буоллаҕына хайдах даҕаны бу саха тыла сэттис класстан суох буолун диир кыахпыт суох. Ити этэн аһарбыппыт курдук биһиги били грамотнай дьон буолан улаатан тахсарбытыгар батта сахалыы ол саха тылын уроктара олох наадалаахтар. Онтон ааҕыы олох наадалаах диэн төһөпкө этэллэр дии. Оҕолор элбэх ити холобур арҕах игиннэн тыл суолталарын билбэттэр, ол иһин ааҕалларыгар ыараталлар. Онтон онно учууталлар бэйэбит өттүбүтүттэн буоллаҕына араас ньымалары туһанаммыт, дии араас сыһыарыылары игин туһанаммыт оҕоҕо өйдөнөр гына онтон уроктары тэрийэ сатыыбыт. Отуча алын сүһүөхтэн холобура омук тылын үөрэппэккин саха тылын үөрэтэллэр игин диэн этэллэр дии. Итиннэ учууталлары омук тылын үөрэтэллэр да алын сүһүөх учууталлара? Алын сүһүөх класс учууталларын бэлэмниир салааҕа да кинилэргэ буоллаҕына опция компетенция быһыытынан ол бэйэлэрин бу идэлээх киһи буолан тахсарыгар омук тылын баһылаабыт буолуохтаах дьон. Онтон омук тылын үөрэтэр методикатын биһиэхэ оннук суох. Онтон саха тылын үөрэтэр. Саха тылын үөрэтэр кыахтаах буолар. Сөп дьэ билигин бириэмэбит түмүктэнэн эрэр. Билигин түмүк курдук этиэххэ биһиги бу бу билиҥҥи кэмҥэ итиэн эттин дьуоль альфа дуким диир оҕолорбутугар хайдах үөрэтиэхтээхпитий диэҥҥэ уонна биһиги бу билиҥҥи кэм учууталлара хайдах уларыйыахтаахпытый уратыбыт тугуй диэҥҥэ санааларбытын этиэххэ чэй таһылыкка. Оттон биһиги саха тылын учууталлара айылҕаттан айыллан кэлбит аналбыт курдук ылынабыт бэйэбит идэбитин төрүт тылбытын өрө тутан бу ыччакка тиэрдэбит. Оннуттан оҕоҕо ийэлии истиҥник сыһыан баар буоллаҕына, оҕо төрөөбүт тылыгар быдан күүстээх интэриэстээх буолар. Аха. Ол ата эн хадера оҕону кытта оҕо буолан ийэ курдук кэпсэтиэхтээх. Оннук, оннук аха. Ийэлии истиҥник, оҕолуу бу кини кинини кытта тэҥҥэ буолан. Аха. Дэрэ. Мин буоллаҕына туох диэн санааҕа кэллим. Билигиҥҥи хахатлан учууталыгар буоллаҕына биһиги аҥаардас кылаас эрэ иһин көрүө уохтааҕа эппит. Уонна кылаастан оскуола таһымыгар тахсыахтааҕа. Биһиги улууспут, республикабыт таһымынан токкуйдаан олоруохтааҕа эппит сөп. Ону буоллаҕына общественнай өйдөөх санаалаах буолуохтааҕа эппит. Ити суорун омоллоон ачаа кэпсээнигэр баар дии ити проблема. Ити проблема биһиэхэ туһаайыллыбыт эбит. Учууталларга да? Биһи биһиэхэ хахатлан учууталларга олох анаммыт эбит. Тоҕо диэтэхпитинэ, биһиги оннук дууһабытынан ыалдьыбат буоллахпытына, бу хахатлан инники кэскилэ дьакыдьык уустук балаһыанньаҕа киириэн сөбөбүт. Онон биһиги дууһабытынан үрэхпитинэн ити общественнай түмсүүлэр үлэлээн-хамсаан бөҕө буола сатыыллар эбит. Онно биһиги олох кыттыһыахтаах эбит, бэйэбитинэн тэрийээччи буола сатыахтаах эбит. Ону буоллаҕына биһиги да чаастаахпыт, итиннэ олимпиадалаахпыт, итиннэ НПК-лаахпыт, итиннэ бириэмэбит тиийбэт, манна туохтаахпыт эрэ диэн оскуолабыт иһэр хаалан хаалабыт. Ээ. Ону биһи хайдах эрэ гынаммыт, олох били ханаабыт күүһүнэн быыс буламмыт, ол ийэ тылларга тиийэммит, дьэ маннык гыныахха, итинник гыныахха, кинилэргэ бараммыт били ханааларын күүһүрдэр даҕаны маннык кэпсэтии да тэрийсэн тэрийсэрбит олох наһаа наадалаах эбит диэн бу съезкэ өйдөөтүм. Онон общественниктарга бу общественниктарга наһаа махтанабын бу съезкэ сылдьаммын олох кинилэр чахчы наһаа күүскэ үлэлииллэрин, төрөөбүт тыл туһугар ыалдьалларын олох көрдүм, иһиттим. Балтараа мүтэ халла депутатыкка Онтон олох коллегаларбын кытта сөбүлэһэбин. Сүрэхпитинэн биһиги саха тылбытын таптаабат буоллахпытына сахатын учуутала буолар бырааппыт даҕаны суох диэн. Уонна оҕолорго оҕолуу сыһыан оҕолор биһиги уруоктарбытыгар куруутун этэмин үөрэ-көтө киирэллэрин ситиһиэхтээхпит. Бу эн бэйэҥ предметиҥ нөҥүө бэйэн төрөөбүт тылгын, төрөөбүт норуоккун таптыырга үөрэтиэхтээххин. Бэриллибит кэм кэрчиккэ эйиэхэ бэһискэ кэлбит оҕо тохсуска тахсарыгар, он биириска тахсарыгар ону чуолкай хаһан да халбаҥнаабыккын өйдөөн тахсыахтаах. Ол эн суругуҥ. Оттон сөптөөх суолу тутуһан иһэбитчэн бу съезд түмүгүнэн этиэхпин баарына съезкэ махтаныахпын баарым кырдьык даҕаны бу маннык түмсэн биир санааннан сүрдээх үчүгдүк үлэлии сылдьарбыт уонна өссө даҕаны сайдыахпыт дьааны уонна съезтэригэр көрсүбэккэ сылга хаста даҕаны эмиэ түмсэн учуталлар төрүт культура учуталлар эмиэ түмсэ НПК-ларга ааҕыыларга көрсө туруохха. Яра Михаил Петрович. Мин манна уопсай кыттыһан этиэм дии. Холобура, аҥардас оскуола эрэ кыайар боппуруоһу буолбатах этэ. Инньэ төрөппүт, аан бастаан төрөппүт, улахан оруоллаах. Онон төрөппүт, оҕо, учуутал бары бииргэ үлэлээннэр, үлэлээммит, холобура бу оҕону хахалыы тыллаах, хахалыы эйгэни тэрийдэхпитинэ, оҕобут оттон өссө даҕаны хайда турабылла. Сэпэһигинэн сиридэн Буковар Республика хаха тылын уонна литературатын, төрүт культуратын үөрэтэр учууталларга Барковар гытыыр ыытабыт. Дьэ кырдьык улахан күүс эбит. Онон бу курдук ис сүрэхтэриттэн таптыыр учууталлар биһиги төрөөбүт тылбыт туһугар турулаһыахтара. Махтанабыт доҕоттор көрсүөххэ диэри Ил Дархан биэритин көрөгүтүөн барабыт.